Proporvi una sfida, se arriviamo a 200 like, 200 like, facciamo il prossimo episodio Minecraft, ma ogni di due secondi ci scambiamo di posto In questo video dobbiamo provare a ucciderci almeno, come ad esempio facendo così Così, più o meno, ogni di due secondi praticamente le regole sono che ci scambieremo di posto Quindi se uno ad esempio Però raga voglio proporvi una sfida, se arriviamo a 200 like, 200 like, facciamo il prossimo episodio Ok, ok, volete un prossimo episodio su questa cosa? Non lo so, però Va bene, posta la legna prima che ci teletrasporta No, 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 smaccalo Ok, in tempo Oh mio Dio Io ho stra paura quando mi teletrasporta, paura che mi fai cadere giù da un burrone Oh mio Dio E' divertentissimo, è divertentissimo davvero No, dai non vale così Oh mio Dio, hai perso un sacco di tanto No, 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 adesso ti faccio vedere io No, sta diventando notte, sta diventando notte, sta diventando notte Allora, dobbiamo allontanarci di voi Che stai facendo? No, ho mezzo cuore E' mezzo cuore E' mezzo cuore Ragazzi Oh mio Dio Oh mio Dio Adesso, aspettiamo Oh mio Dio E' caduto Che male, daga, non è giusto Mi hai fatto dare c'è in un burrone Oh mio Dio E' per ora, primo round, ho vinto io Va bene, secondo round E' stato bellissimo, bellissimo Eh, ok, ok, ok No Sì, sei caduto Ma non è finito, non trovo mai un punto alto, mi fa andare sopra gli albi Ma cos'è No, no Grazie, io ho sentito la tua legna No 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 Un lavoro Non barare Allora, devo trovare un punto No Grazie per la legna Ti ringrazio Allora Voglio morire Non voglio morire Ma dai Questo è il gioco Uno zombie Zombie Vieni da me Vieni da me Vieni da me zombie Vieni da me zombie Vieni da me zombie Sì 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 No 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 Non puoi farmi questo Non puoi farmi questo Non puoi farmi questo Non puoi farmi questo C'avrai mezzo cuore C'avrai Oh Oh mio Gio che spavento Ok Mi vieno No Ti prego no Ti prego no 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 Bi pietà Bi pietà No Di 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 Oh grazie per la legna Come che mi stia dato un sacco di legno Mi mi hai dato un sacco Ti Ti spesso Ti spesso Io ti spesso Scappa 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 Devo vincere io questo Non mi importa nulla Devo vincere Devo vincere Questa lave lo vincerò io Lo sono sicuro Sì Ah Ho mezzo cuore No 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 Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Sì Sì No C'è un creeper Scappa scappa Oh mio dio Oh mio dio No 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 Vai via vai via tu Vai via tu Vai via tu Vai via Io c'ho mezzo cuore No Ah Sì Secondo round Due a uno No Stracciato No Due a due No Mi sono preso pure il danno No vabbè Ma tu bari Uffa Io baro Io Tu bari Non ci posso credere Oddio è bellissimo È divertente Allora Allora Facciamo così Facciamo così Allora Adesso Adesso Facciamo così Ci ritroviamo Eccoti Ciao amico Bello No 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 Ciao Ciao amico Ma non mi fa piazzare i blocchi Sì No Non mi facciamo piazzare i blocchi Ora mi fa piazzare Dovevo finirlo una volta per tutto Ora cadrai Ora cadrai Basta Adesso cadrai giù Da un grosso Vai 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 ti prego No No Quanta roba C'è un sacco di roba No E' teletrasportato al momento giusto Però non ha preso lui l'esplosione No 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 Non di nuovo Non di nuovo Non di nuovo Ok Ti prego No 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 Vai Vai esplodi Esplodi No No Sono esploso Ma non sono morto Sono esploso Ma non sono morto No Non me non sei esplodere No Devi esplodere No Vediamo ancora No Non di nuovo Non di nuovo Qui Non qui Ok Otra legna Ok Via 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 Ok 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 Uuuu Cosa Già bravo qui Ok No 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 Non per cadere No No Però non vale Stare fermo Quando ci si interessa Sputta bisogna motersi Eh Oh No Oh mio Dio Stavo per morire Stavo per morire Stavo Ah Ah No Tre Quattro Cinque No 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 Sette Vieni qua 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 No Sì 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 Ho vinto Vale Vale Come la lava Vale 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 Va bene Hai vinto Quanto stai Cinque No No Sono tre Sono tre Hai vinto Sei a tre Dai Va bene A due No Sei uno Scalzo Quindi Uno a tre Per Ok Va bene Due a tre Due a tre Ok Va bene Va bene Allora Io ho delle tecniche Ora Ora Non mi batti Quattro Stavolta Non vinci Stavolta Non vinci Te lo dico io Stavolta Nove Dieci Sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono vivo Non vale Tre Due Eh No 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 Sì No Sì Ho vinto Ho vinto Ti ricordo Che se questo Vi arriva A due Centri Esatto Ti porterò La seconda Fata Sì Sì Minecraft Quindi Ciao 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 Sei morto Sì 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 Sì